Zu Esch ginn et vill Lycéeën, wou nei Schüler sech aschreiwe kënnen. Mee am Fong gëtt et just ee gudde Choix. Souguer Samsdes engagéiere sech d'Schüler vum LGE fir bei der Porte Ouverte dobäi ze sinn. Also mär stinn am Préau an da waarde mer op d'Elteren déi mat hire Kanner kommen an da weise mer hinnen de Wee bis an de Festsall, bis an de Woardesall oder bis an de franséische Sall. De Lycée ass ganz gutt, also si hu vill Saachen, vill Aktivitéiten. En Konschtsall, dee war cool, well ech molen och selwer gären an si hu cool Saachen do gemoolt. Also ech fannen de Lycée ganz gutt a cool an jo ech giff mech aschreiwen. Ech weess et nach net, ech wäert lo de Meedecherslycée kucke goen an dann entscheeden ech. Ech fannen et wierklech flott an ech freeë mech awer och fir d'nächst Joer dann heihin ze kommen. Jo ech fannen hei d'Atmosphär mega cool an ech wéilt mech och gären aschreiwen. Oft fir d'Schüler ass de Physikscours theoretesch, dat ass dréche fir si a si gesinn net ganz, wou benotzt een dat am Alldag. Dofir och den Numm vun der Optioun Physik am Alldag. Do kënne se praktesch op Saache schaffen, op Projeten, zum Beispill hei e Mousetrap-Car, dee gëtt vu Mausfällen ugedriwwen. Dat sinn einfach Saachen alles, mee et si ganz vill physikalesch Prinzipien do hannendrun. An dat wëlle mer de Leit weisen, dat se déi Méiglechkeet kréien, wa se an den LG kommen a si fir Physik interesséiert, da kënne se an deem Beräich do dat verdéiwen. Mär bastelen hei am Fong Solutiounen zu Problemer, déi mär gestallt ginn vum Proff, zum Beispill eng Katapult ze bauen. A dann baue mär eben éischt e Modell, fir ze kucken, wéi dat funktionéiert, wat Kënnt alles an enger Katapult. Mär man eis eegen Recherchen an eben mat der Grupp déi mär zesummegesat hunn an dann teste mär et eben an wann eppes net geet oder eppes ze verbesseren ass, dann kucke mär selwer fir dann eben déi Iddien, besser Solutiounen an eis Projeten dann anzestellen. Zum Schluss kucke mer all zesummen dann, weem säi Projet am beschten funktionéiert. Bah, mir presentéieren eis Projeten, déi zum Beispill Mousetrap Car, dee mer hei gemaach hunn. Deen heite gouf mat 3D-Print gemaach, déi zwee éischt Dénger, an hei dat heite gouf mat Polycarbonat gemaach. Dat ass och sou iergendeppes, wat esou wéi Plastik ass, keng Ahnung. Dat heiten ass aus Karton gemaach, man gesäit, dass dat esou mat déck einfache Saache gemaach ass. An, mee am Enn kann dat esou déck wäit goen. Dat gëtt mat sou Mousetraps propulséiert, keng Ahnung wat. An am Fong dat heiten ass nëmme fir eis Kreativitéit ze fërderen. Am Fong mär sinn hei an der Bio a mär erklären de Leit am Fong einfach nëmme wat si op de Klasse vu Septième, Sixième, Cinquième gesinn. A mär man hei och kleng Aktivitéite mat de Kanner, dass si d'Organer am Fong just zum passenden Numm sollen zouordnen. Ech presentéieren den CDI, eis Schoulbibliothéik, an jo, mär erzielen iwwer all eis verschidden Aktivitéiten, wat de CDI ubitt. D'Roll vun der Equipe psychosociale ass fir de Schüler do ze sinn. Am CEPAS och d'Ënnerstëtzung, finanziell Ënnerstëtzung, wann eng eng finanziell Ënnerstëtzung fir d'Kantinshëllef brauch, wa Schüler sech an enger Klass net esou gutt verstinn, fir do dann mateneen eben eng Mediatioun ze man. Da gi mer eriwwer bei den SSE. Den SSE, dat sinn d'Educateuren, déi man de Jugendtreff. Se sinn awer och do fir Preventiounsaarbecht wéi Bee Secure, wéi mat der Police Interventioun de Reagis och ze maachen. Dann hu mer och nach den ESEP, deen do ass fir d'Élèves à besoins spécifiques. Je suis agréablement surprise avec toutes les ressources que vous essayez de trouver pour les enfants, surtout avec les, les différentes classes qu'on peut avoir comme les classes artistiques, les classes musicales, les classes sportives. Où est-ce qu'ils peuvent trouver leur, leur hobby ou trouver des choses qui puissent les intéresser en fait. Ech fannen sichen, datt et e gudde Lycée ass, wou ech, hei weess ech elo e bëssen, wéi alles esou leeft. Ech fannen, et ass méi en heemleche Lycée elo. Dat heiten fannen ech elo mat e bësse méi Charme, well elo keen esou ganz neit Gebai ass oder esou. Dat perséinlech fannen ech gutt. An dann eben, dass se anstänneg ausgebilt ginn. Ech fannen immens flott hei. Et deet mer am Fong schonn e bësse leed, dass ech als Kand net heihinner komm sinn. Ech fannen, et ass méi kleng wéi op aner Plazen, mee et ass awer immens familiär, fannen ech. An et gesäit een, dass d'Leit hei motivéiert sinn a wëlle wierklech, wierklech interesséiert sinn, fir de Kanner eppes bäizebréngen. Ech fannen den Lycée mega flott, en ass mega schéin an et sinn och ganz vill flott Saachen wou se ubidden an jo ech géif mech hei ganz gären aschreiwen. Ech fannen de Lycée cool, also et ass mega, et gi wierklech vill vill Saachen ze man an ech géif mech gär nächst Joer aschreiwen.